Welcome to the Fresh Manna. Yoke Breaker, Isaiah 10:27. When that time reach, I go free una from Assyria people power, and dem no go be load for una shoulder again. I go free una because their load go too heavy for una to carry. To break forth na sudden and powerful way wey God take favour and blessing fit show. Like sunrise wey dey chase darkness comot. E mean to make person burst out, to break out with shout of joy and jubilation, to make loud noise of singing and rejoicing, and to break out from bondage or any yoke. Yoke na anything wey hold person down, any kind bondage wey need breaking forth to enter freedom. All of us get one kind yoke or another wey we wan break comot for our life. Anything fit be yoke: debt, addiction, unhealthy relationship, unforgiveness, fear, and many more. We don try our best to break this yoke by ourselves, but e no work. Na the anointing of the Holy Spirit, as our Bible verse talk, be the real power wey dey break these burdens and bring freedom and growth. God promise say any yoke or burden wey dey press us, anything wey dey weigh us down, go break because of Him anointing, so that we fit break forth for every side. We dey restricted for many areas of life, and e dey stop us from going as far and as fast as we suppose to. But when we remove our hand from the steering wheel of life and allow the Holy Spirit to lead us, He go open doors for us to break us out for every side and overcome limitation and barrier. The anointing, the Holy Spirit Himself, na Him dey break the yoke wey the enemy put for our neck. Any persistent, resistant, or distracting tactics wey the enemy use against us dey under the authority of the anointing, and according to Psalm 68:19 to 20, God fit deliver us from them all. God promise no be joke. Him break the yoke of slavery for the children of Israel, just as He talk. Na only the anointing fit break limiting yokes and evil spells wey for stop our breaking forth for every side, as we see for Leviticus 26:13. Everybody get plan to waka upright, but life dey throw curveball wey dey derail, distract, and try to stop person. But the anointing fit break anything wey dey prevent us from walking upright, and once yoke break, our potential go come begin dey show and manifest. When yokes break, progress and movement go come start. Just like Psalm 105 verse 17 to 20 talk, where God send Joseph ahead to prepare ground so that the people go fit break forth. Wetin dey stop us from breaking forth? Na chains wey hold us down. Different kinds of chains wey block changes from happening. Anytime these chains dem break, breaking forth go happen. We no suppose expect God blessing if we never ready to do wetin the Holy Spirit dey use us, dey ask us to do, so that we fit break forth into our breakthrough. The light of God dey break forth from inside us to show us the road we suppose to follow. Breaking forth around us as God show say He ready to bless Him obedient people, according to Isaiah 58 verse 10. No matter how fast or far we want to run to achieve things, na only under the anointing of God we fit get supernatural speed and acceleration wey dey bring breaking forth for every side. The anointing still give us favour to break forth and dey established everywhere, as Psalm 90 verse 17 show. Na time go break forth for every side. No matter where you dey now, no matter wetin you dey go through, the time don come for the anointing to break every yoke wey dey stop you from moving forward. When the anointing rest on person life, e no just dey remove burdens, e dey empower the person to rise with fresh courage, renewed vision, and confidence for wetin God fit do. Wetin first look impossible go begin to submit under the power of the Spirit of God, and the believer go come get strength to move forward with boldness, knowing say every chain wey God break dey open door for new season of testimony, freedom, and divine advancement. So no matter wetin you carry, wetin heavy for you, make you remember say na only God na him fit break am comot, because na him be the yoke breaker. Reflection questions. Which yoke or burden for your life na you need to surrender fully to the Holy Spirit, make him break am? For which area God don dey ask you to obey am so you fit break forth and break through on every side? How you fit intentionally depend on the anointing of the Holy Spirit instead of your own strength this season? Make your prayer come be, Lord, I decree and declare say your anointing break every yoke of limitation, sickness, lack, and backwardness on my life. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. And follow us on our Fresh Manna channel dem. On Telegram, na Fresh M Devo. On WhatsApp, na Fresh Manna channel. On blogger.com, na Fresh Manna. And for Linktree, na God Camp. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.